Secara umum, di dalam rancangan perubahan APBD Banjarmasin tahun anggaran 2020, antara lain dari sisi pendapatan daerah mengalami penurunan. Sebelum perubahan tahun anggaran 2019 ditargetkan sebesar 1,731 miliar rupiah, mengalami penurunan menjadi sebesar 1,601 miliar rupiah. Namun ada kenaikan target pendapatan jua sebesar 2,5 miliar rupiah dari target kenaikan 15 miliar rupiah. Pemirsa, langsung aja kita saksikan habar nang lengkapnya. Secara umum, di dalam rancangan perubahan APBD Banjarmasin tahun anggaran 2020, antara lain dari sisi pendapatan daerah mengalami penurunan. Sebelum perubahan tahun anggaran 2019 ditargetkan sebesar 1,731 miliar rupiah, mengalami penurunan menjadi sebesar 1,601 miliar rupiah. Kepala Badan Keuangan Daerah Banjarmasin Subhan Nur Yaumil wayah ditakuni Prima TV memadahkan, perubahan target pendapatan daerah tersebut berpedoman pada peraturan wan ketentuan yang berlaku, salah satunya Peraturan Menteri Dalam Negeri Nomor 20 Tahun 2020 tentang percepatan penanganan coronavirus disease 2019 di lingkungan pemerintah daerah, sehingga pemerintah Kota Banjarmasin melakukan refocusing wan realokasi anggaran jua penyesuaian target pendapatan daerah. Namun, ujar Subhan Nur Yaumil, ada kenaikan target pendapatan sebesar 2,5 miliar rupiah dari target kenaikan 15 miliar rupiah. Karena melihat dari potensi nang ada berdasarkan realisasi atau penerimaan hingga bulan Juli 2020. Sedangkan potensi penambahan PAD-nya berasal dari sektor pajak penerangan jalan umum lantaran sebagian hotel nang sudah mulai beroperasi. Selain itu, ada potensi tambahan dari penerimaan bea perolehan hak atas tanah wan bangunan. Ya, nah jadi setelah kami amati, ternyata ada dari sektor penerangan jalan umum. Nah, penerangan jalan PJU ini dengan, apa namanya, sudah mulainya beroperasional sebagian hotel. Nah, ini tentu menambah penerimaan dari sektor pajak penerangan jalan. Nah, kemudian yang selanjutnya BPHTB. Nah, BPHTB itu ada peningkatan transaksi yang terjadi di Kota Banjarmasin berkaitan dengan peralihan hak, baik itu balik nama, ya kan, kemudian ada mungkin warga Banjarmasin yang membeli, transaksi tanah, transaksi jual beli, baik itu tanah maupun properti yang sudah lama, baru dimutasi pembalikan namanya tahun ini. Nah, itu.